kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios datayo nga mamati ken kuana apay gaputa nagungar ang bilugan tayo di libro ni San Juan kapitulo 1 versikulo 12. At dapat ito may sakarina nga inikan na tayo na mamati ken kuana na armiden tayo kumet dagiti inaramid na. Ken dagdag yung tupay yung dagiti inaramid ti armiden tayo na mamati gapu tanagungar at ada isunga iti makanawan ti Diyos Ama. Dito yung tikarina nga at-adupay ken tat-tupay tinaramidin tayo. Kakabsat, nung basahin tayo dito yung libro, dito yung Biblia, maamuan tayo dagiti na iduma-duma nga inaramid na. Dagiti na iduma nga inaramid na nga ipakita na yung pasanong yagbiag na Kristiyan naman ang panagbiag. And iti panagserbi. Amen? Ken daytoy a Biblia ket napnuan ti adu a karkari ni ako tayo Hesus Kristo. Napnuan iti kari amang tulong mo kasano ti agbiag iti napnuan a ragsak ken rag-o. Napnuan iti kari nga amang tulong kadatayon mo kasano ti agbiag ti nakristanuan a panagbiag. Ken daytoy pay kakabsat napnuan iti karkari ni Apo tayo Hesus Kristo. Nagbiag iti nabalikyan a panagbiag. Ada amin dito'y kakabsat. O dati kanya kaya itong adamagin, ada dipuyin. Apay? Because He knows the end from the beginning. Muna, niya, kaya itong adamagin, na surat niya. Answer na. Amen? Isud ka po na nga, isuday ito'y nga Biblia, iti pagbalinin tayo mataraon. Gapo, kadag ito yung karkari, Ako. Amen? Because of this, because of all His promises, we will know how to live with life full of joy. To live a Christian life and how to live a victorious life. And it's all in Him. Tadaan dito kakabsat. Kakabsat, si Biblia isunang ita. He is alive. Akas ko na kay Hebreo Kapitulo 1, versikulo 3. Ti anak, Yesu Kristo dito. Ti anak, ti mangipakita iti dayag ti Dios. Isu ti napaypayso aladawan ti kinadiyos na. Isubay ti mangtartarawitwit iti amin alubong babaen iti pannakabalin asa una. Alpasan ti pananggunod na iti pannakapakawan ti baso. Isang katawan, asang katauna. Babaen iti panangibaan iti pagi tendar na para katatayo kapsan. Nagtugaw sa dilangi iti makanawan ti kamatuan ti pannakabalin. Hebreo Kapitulo 1, versikulo 3. At tugtugaw ita sa dilangin iti makanawan iti kamatuan apan nakabalin. Right hand. Hallelujah. Ituloy ko man naroon nga basahin pa isura ni San Pedro. Kapitulo 1, versikulo
sa hingganan 9. Kuna nagit gaputan na gungar kakabsat, kinining ka na tayo iti si bibiyag anang nama, agragsakay iti daytoy, nupay masapol nga aglidliday kay ita iti apagpikit. Gapu iti adu akita ti panagsagaba apaglasatan nyo. Nairanta dagitoy pampaneknek iti kinapudno ti pamatiyo. Pamati tayo. Uray pa iti balitok ang madadael. Maguguran iti apoy. Maguguran iti apoy. Keti pamati tayo. Pamatiyo. Ang napatpatig ngem balitok. Di pamati tayo kakabsat kinapatpatig tayo ngem balitok. Amo yung kakabsat iti dingding iti radyo no dumagit. Ada kita report ang stocks going up and down. Kita valor di dolyar umat bumababa. Kita euros umat bumababa. Peso sige hapit. Umat dumagit bumababa. Yung kakabsat dahil ilaan balito. Isulaan iti hangko kay nga nanangay na ti balor nakit bimaba ita dahil ito'y laing balito iti kanayon pa hindi nga umatngan ti balor na kit kunana dito'y versikulo 7 kunana kit ti pamatiyo ang napatpating ngem balito ti pamati tayo kakabsat kit napatpating pa yung balito masapul met ang masuot tapno mataginayon. Iti kasta, awatin yun to tidayaw, dayag, kentan o intun maiparangarang ni Hesu Kristo. Versikulo 8. Ay ayaten nyo nupay di yun nakita. Uray ita, mamati kayo kay kuwana nupay saan nyo ang makita. Ket agrag o kayo, iti dakkel, kinagloryahan aragsak, adi mayagkas. Versikulo 9, tagapu iti pamatiyo, magunudyo ti panakaisalakan, dagiti pararuang. Kakabsat, gaputan na bungar ni Apo tayo Hesu Kristo kakabsat, kit inikan na tayo iti si bibiyag nga namnama. Datayo nga dalan na ita, kit masapul tayo nga gaputan na bungar, datayo nga dalan na ita, agragsak tayo, iti daytoy, gaputa adda, iti si bibiyag anang nama tayo. We have the living hope. Living hope. So dahil iti pagragsakan tayo. Gaputan na gungar, datayo nga adalan na itakit, inikan na tayo, iti Espiritu Santo, akas kunana, iti San Juan, Kapitulo 14, versikulo 26, kunana kit, ti mamagbaga nga ibaon, to ti Ama, itinagan ko, isu ti Espiritu Santo, isuro na kayto, iti amin abanag, ken ipalagip nanto, dagiti amin nga ibaga kada kayo. Dagiti amin nga ibaga, amin nga karina, ipalagip ko Espiritu Santo kada tayo. Kakabsat, data nga, si bibiyag anong nama, intend na kada tayo. Espiritu Santo kakabsat, kin intend na kada tayo. Tapno mga ipalagyan kadagiti isu amin nga karini Apo tayo Hesu Kristo nga masarakan dito'y sao, dito'y Biblia. Amen? Gaputan na gumar, datayo nga adalan na ita, adda pakairantaan na, dagito'y nga paglititayan tayo. There's a reason for our suffering. Adda pakairantaan na.
Akas ko na iti versikulo 7. Nairanta dagitoy abang baleknek iti kinapudno ti pamati. Pamati tayo kapagsa. Uray pa iti balito kamadadahil maguguran iti apoy. Ket ti pamatiyo anapatpatek ngem balito masapul met amasuot tapno mata ginayo. Iti kasta awatin yung tutidayaw, dayag, kentanbok, intun, may parangarang ni Jesus Cristo. Kakabsat, gapu tanagungar, datayo maadalan na ita, nga mamati kenkwana, ure pa'y saan tayo makita, ket agragrag o tayo, itidakkel, ken nagloryan aragsak, at di mayagkas, ako na, iti versikulo 8. Gabutan nagungar datayo nga adalan na itakin adda iti pamati tayo kenkwana pamati tayo ang magunod tayo ipan na kaisalakanan dagiti kararwa tayo. Amen. Gabutan nagungar gabutan nagungar kakabsat adamaysa kapamunaan kaimbilin na kadatayo pamati kenkwana. Sarakan ni San Marcos, Kapitulo 16, versikulo 15, hingga 16, ito yung baga ng katapwada, isumet, iti ibilin na adatayo. Adatayon, adan ti sinibiyag anam naman ng kakabsat. Adatayon, maamu tayo, magkaputab, namati tayo, ken mamati tayo, kinaapu tayo, sa Kristo, ken madan tayo pibiyag ng nanayon. Datayo nga mamati kenkwana, datayo nga pagdalina edan ti Espiritu Santo. Dahito'y inaytaklan yung bilin ni Apo tayo Yesu Cristo. Nanagit, inkay iti entero alubong ket ikasabayo ti naimbag adamag. Naimbag adamag. Anya dito nga naimbag adamag kakabsat? Dito naimbag adamag. Ket gapo iti kasalaunay ang panagayat ni Diyos Ama para kada tayo kakabsat. Itinden na. Nga siya sino man ang mamati kenkwana, nga siya sino man ang mamati ken Apo tayo Hesus Kristo kakabsat, ken maisalakan to. Hari nga babaen iti kinaimbag na inaramin tayo. Han babaen lain iti pamati tayo ken Apo tayo Hesus Kristo. Nga impaay na iti bagina, impaay na iti darana, ang hugas ka iti pasbaso tayo. Ket dahito'y kakabsat iti naindaklan a parabol nga iyaw awat Diyos Ama para tayo. Dahito'y iti parabol kakabsat. Dahito'y iti naimbag adamag, gapot awanin ti pabalito'y maaramiden. Tapno magunpod tayo dahito'y. Dahito'y lang paglukat ti ima tayo. Amangawat, paglukat iti puso tayo kakabsat, amangawat, na dahito'y na naimbag adamag. Na ako Yesu Kristo, agyaman na kunay. Dapat yung sakripisyo ng ibagin. Dapat hindi pa nagayat mo, hindi pa nagbasabaso. Patat. Dahil lahat ang kakabsat. Kasi pamamati tayong kalanta. Dahil tayo naimbag adamag. Ulitek mo na yung kakabsat. Inkay iti entero alubong kin ikasabayo kin naimbag adamag kadagiti amin aparsua. Di mamati ken mabunyagan may salakan ko ngem di mamati. Ngem di mamati. Madusan ko. Kakabsat, dahil ito yung mensahe ni Apo tayo Hesus Kristo. Nagyaman na ko na ito ang gusto na ito. Diyos tayo ginagawa.